Ni vegetaseni ekerene y'ekigari cy'amatatu ime mu cyobusongo bakorawa no munyakerogo bw'ekyombe ky'amatatu Okongo Muse nigo besokire nago kwanera igoro yogosaganwa negati ya barundi abechipigipigi akorengana na barabwo abagoteba na baba kubasagana na kuboria oborendi ase ensemeyo nabono nigo bemurunganire nagotena ati bari gochiwancha egetamkiro bunekyo kogendera kwenekiwa asekeria gabatena nigo gegoturubania emerobere yabo yobosombi ya keraritko nabona nigo baruroko bore ocyase serikali ya county ya Kisii inse yoborayi bwayo mugavana Simbarati kubwatarana ne serikali enene na guchaka obotukibwaime eriyo kumanya abo baba bagusagana aigati abarundia bamatatu na koimokerwa kweneke buna baimokeriwe egetamkere getindi korengana nerichiko muri keito Josephat Amisi no roboti urwasobwikirano Babisana paka babiri bagoitwa bakoira abana cy'skuru umurota bwati bwana wakoira skuru uroyo kone yubacu ocho wito mwabiri umwana ngati yechingwana cyababwatani korwa ase sector y'Abasombi aneneme county ya Kisii ase banyareko bakugikiria chiburaburu cyanyareko bachikorokana subwango iga ase getaseni ekyo ochakira litikula Jumapili goikarero ase abantu batamanyekane tibanyareko bagoikirana arora ase getaseni kimambia bono nabigo gochaka chiburaburu echichirira abantu bange gotigwa mone chingoma buna gotomanya omunyakerogo anene bwa matatu me county ya Kisii Okongo Mose bo mayene abantu bane mbaga ekiri amatatu abangwa nambale bacha maige stage ime bache teigoro ande bacha rero butuko babwate ebibago bali kurwana esegi abantu anemi oromba babwate abantu abo mayene ntora amanyanga kibache tema ekiagerekera abantu bane bagechu basike para naenda abantu aba mbarekana gocha nande bono nemete mugasoigoro ya makombe bacha nemyaretiere chise machiosi bacha gokoraki bacha goita abantu bane gati abagendi abaigonigo banyareko bakwenyora asakongu asamagoko y'abantu batamanyikaneti nabo igogotegirwa chingoma anene litiko lye Jumapili yarengo na Sunday kinde stage yari singo korere gazi muraba babire bawaja bakanza goitenya roka gete yarenga stoko bararia asakoneria arinje to kujya sabare ngo babori no mugungu ngo itware nka kimogo itenya rokeyensa bako ngonjo garabana babo tiko musubati oria bagwanza kungaka chikobe ngatige gari eganga na matari na arabe ka abantu bakwanda migori gari goira nande gocha segali kanyara bago itomo tere bonde chindo ngobone ngimoko bore motere bachindo ngiyakora bakambori nga ningo ogotobori toresa ningo kabata yanchi tinga koresa ningo ene tambulicho kyane nako koresa ningo kabara ri resa siana bakaenda nero ninga kiro moro nyakere ga liso omoro nyakere iboko ga byengubo mogongo bandu siesha tega you cannot believe it nonyina bonigo omunyakerogo y'Okongo Mosanyareko bagakwiraniria abanyanyimbo imeya omucyobosongo ngambia mono kubatukana kubabika byara bakagiro babere nabo kuboria ngapara bw'abanyanene barachiko bakweroberia nakweneke buna banyareko babakwabusa anene stage yabo tuachire ase OCS Kisii Central Power Station tuamuri potri yori abantu babere babwatirwe eyo erebiya naendo tokota BOCS ega siria kora yo kubwata abamura bari babere mbiyakora ki mbiyakora abantu bo kwabusama stage ime batige gocha kwabusama gochaka mambia muntu ndi bwensi tabaisa korrekana ka kwabusama abantu bamatatu nintuto kuyabusira stage ya itogo cyakangyo bono ekurate enene yabagwatani abo be sector y'Abasombi imeyobo cyobosongo ngochi abisi yo mugavana we county eyo Paul Simbarati nabo ige serikali enene koeneke buna bonsi abanyareko bakoleta chiburaburu ase stage yo banyareko bakobekwa bihara ekirana ko sabanga serikali tubwatezi none gafana itesoime imanyanga abantu abago gotoita ndo abantu bamatatu tabwati mangana abantu kiabaiga yuongo sabaige serikali ya Kisii County mona simboito mpaka bane simboito obonira ngo tsari bare rieta rya simba
bono nigo oboteneneri anene bwegetaseni gechigari imeyombocio bosongo banyareko bakuburia serikali ya kaunti ya Kisii gwaterana amune serikali enene banyareko baguchaka obutuki bwango kwenekia buna bari banyareko bagwikirana gaigana kurwania abakori emirema stage banyareko bakubeko biara Uripoteri getaseni kiandize TV kuri getaseni gechigari imeyombocio bosongo meye kaunti ya Kisii eliterane Josephat Amese.